Ustanak svitaca. Zgaziti čitavo djetinjstvo, sve smrskati, samleti, reći sebi da je sve bila prevara, vođena roditeljskim dobrim namerama. Nisu znali da ih posmatram dok pričaju, ako se to moglo zvati razgovorom. Ta tuga, od koje svet može da živi vekovima, okeani da se hrane, nije moja. Poništiti djetinjstvo, korenje nekontrolisanog rastinja koje danas divlja, ne postoji slobodna volja, nešto drugo upravlja nama. DNK su porodične neuroze, ništa previše vidljivo, glasno, zato lukavo izmiče definicijama. Najradije se sećaš smeha za stolom, ali seti se neizrečenog, seti se. Sigurno postoje razlozi zbog kojih nisam podigla roletne u 2 popodne, mrak je mrak. Nema tvoje kose na jastuku pored, ali jasno vidim lice i izdaje kako sve vrijeme diše u sobi. Ipak menjam krv. Svaki udah je borba, naslučujem rješenje bez dizanja roletni, odlazaka u prirodu, spiritualnih gurua, motivacionih govora. Bez tebe vidjet ću svetlost mutnu, nestabilnu, ali svetlost. I tajne delim samo s odanima. 1000 svitaca spava u mom jastuku, nisi ni pokušao da ih vidiš. 1000 svitaca spava u mom jastuku, 1000 malih svitaca, sprema se na ustanak.